Master Fred. Kaway-kaway, ang isa kong partner din sa boat casting or shore casting, mga master, yan. Yan lang yung huli namin. Mama, oh, master, oh. Anikum. 7 grams, DIY lure, mas bati lure, mga master. DIY, mas bati lure. Gawa ni Master Joey Pastrana. Thank you sa iyo, Master Joey, sa field test ng lure mo. Effective harvest, mga master. Peace on, bye bye. Thank you for watching, babos.